To jest fragment filmu Bajzel po polsku. To nie już. Jak chcesz, to tyle iść. Na łowionie mu zamiaru się zabić. To potrzymajcie to przynajmniej. No trzymaj to, a ty chodź. Po to, żeby jakby na wyżej. Ale co? No wiecie, dajcie. Kurczę, żeby takiej prostej rzeczy nie zrobić, jak to. A, uważaj. Trzymajcie! Trzymaj. No i co, jaki był mądry, obejrzyj. Co? No. To nie jest takie proste. Jest. No nie, trzymaj to. Widzisz tak. Kurczę. No, to trzeba Zbyszka. Przecież Zbyszka pan zwolnił tydzień temu. Nie Zbyszka, tylko Zwyżka. A Zwyżka! No. Weź pan, panie kierowniku, bo się panu krzywda stanie. Witajcie baby i hopy! A czy wy już obserwujecie stronę Klubu Filmu Niezależnego na Facebooku i subskrybujecie nasz kanał na YouTubie? Jeśli nie, to zróbcie to wartko. Dej nam suba! Klub Filmu Niezależnego.